Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Diya karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wan nga ron. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa'y nga rod? Iso ang madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wan, ibagakan kwa na dayto eh. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto lang nagananad. Anya ngay ita, ang mga nuagdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaan iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay ah. Naka-download nga minan dito yung laptop ko dagiti kayat ko ang makita iti libro. Isumat lagayan. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsanak, Rafi. Ha? Masapon nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di ah? Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo mat nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na ngagkalay sata. Apay adamagampay. Masapol nga itakdar mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye an na ka? Dayta ti maawatak kan kwa na. Agad adal pa'y ngamin dya tao. Apay ngamin na di kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayan. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado ang masayar ti riknada. No maamuan da nga agdadagser na. Kat aganak at to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asika ti ama ti sikog na. Lepato mo na dya babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngamday jay a librarian. Mama. Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka, tada plano na abumaknang. Isuan na say-saya at nulipatan mo. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka matong umayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel. Ang mga nupudno ti kunada. Asaan asyak ti ama day time imitan. Anya? Kasta ti pagkikita ang kanya. Ulbod? Anya nga iti amok. Di ka matbambantayan Ayop ka. Tiyakla impagarup akasta ka ang klase ti lalaki. Dapdap pa ang tibabawik nung apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan sabim. Asidad ka la kumakanyak tatong-patong-taan kalaangan. Awan ang kay tibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak nga isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod. Ikarigatan na kanu nga isakad ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mat, no sana talaga asika ti ama. Yung panagriknak. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kaya't nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak ama pan iti library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day dya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas. Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalakad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura. Kasta nga rutin bagbagak ka ni Rafi, tita. Angam, kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan. Tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarikam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw. Iso aginargarim ti anak ko. Saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko. Aber, ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditi ina ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din ngawan serbi na.
Si Kati awan Serbina, awan babain mo. Inawagak iti awanan bain kan awan Serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Tada ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos at talaga. Awan la kumadita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga Eric. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito yung syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Masapol nga gawaan nyo, ti magpapanaw kan kuana. Una, tama nga no sa bidungan na ti panunot ti anak ko, kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae, iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta jay head dito yung library. Tapno papanawan da adagos, tita. Wansa ngagpaiso. Tapno sigurado, apapanawan da. Madlawan ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtong tumot ti karmana, tapno agnakam. Anya ka diti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-ammo kami pay lang iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi? Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agun-oni day ta salsaltak. Amo pa yan ngayon upod no dayta. Ngam no maminsan, nuanya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairan-ran hamay. Sa bagay, adda dagiti mairan na. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tilanga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang. Sanan. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman ti gimong. So nga imbaga kijay babae pumanaw dito syudad.
Lagod-lagod lang ditoy. Ha, masurunak. Pimanaw nga tan, dito'y syudad. Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang ababay. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki, adi na matakderan ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na day di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumurot akmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Ngam, aapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka di anak. Sino tinakasikugkan ka? Babae mat deta kaduam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang ni Rafi, akayan ayat ni Vanessa. Mangal-ala da ito iti kinadoktor. Idinto tamay samot a librarian ni Vanessa. Idinagsikog ni Vanessa, saan akayat ti pamilya ni Rafi, tamay sa daytoy ang marigrigat. Idi madlawan ti tiyan ni Vanessa, nagawid daytoy, anasakit tinagam na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agmanak man, tatang, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Adama di anak pasama kanya. Masikog ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Asino ti ama ti sikog mo? Babae mo deta kadwam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang. Nanang. Anyan tigas-gasat mo, anak ko. Apay nga min, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarupakas niya yung klase na diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalakay. Nasamit ti sarita da. Isu asaan kayo apalilaw. Nasaya at da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan dakan. Ngam amin ama di nga aramid. Addan to katukad na, tatang. Ay, saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dang na namawan kanumatan ni Chay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko numakanak. Adda ka di manan planom amang bulatsing kan ko na. Aday wam day Chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tinsawang yu kan ko na. Isu abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day Chay nga ampang.
Masuronak itimbagana nga dakano timmawidham. Da kayo kaditi dakdaka maatin natin mawidak, mama. Dinak man katawaan, tamasuronak lang. Di imbagayo kumalike mother like son, ah. Apaman anay bagana, kat pinanawan na kon, ipungot ko kumankan. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapo iti napasamakan ka. Manipod pa'y ubinak, jak idainik kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat matagiti dadakkel mo. Malading itanaklaan, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatagti kinabak nang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asa uti dadakkel na, pinati namat idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyaka mo ah. Apay nga nga damat kasta klasin ti tao. Wan na rod. No apay kit di anamati ak iti karina. Ulbod mo't gayan. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak, awirin yun to tamatanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na. Ala, adakan ka. Kastamot asaan abigbigan ngamin ti ama na. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Adudaan na ipas ngay nga awan amada. Ika gumaakto nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman na kada kayo, nanang. Sino pa'y ngay ti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itak tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugang? Apay ang nadamag mo, dayta? Saan amay karikan ka day jay? May salaang a librarian. Idinto na may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Ulay na pintas. Tasaan mo't amay bagay kanyak. Kasta Ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan kuana. Di mo lang amin makita ka. Naayayok iti kinapintas da dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Oray na pintas tamamirmiraot man. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak nawatan. Ako mabanta ni dya pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y. Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joanne, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maadaan akton iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam nga agnagan iti Joanne. Nga kano iti abroad dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso tinaram mo, ngamday jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay babae. Nagpintas mo't ngamin, mama. Oray na pintas, tanababalaang tinagadalan na. Dento tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain day jay babae. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababalaang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan da kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Maawatan na ka di, ha, Rafi?
ka di nga inton malam, kat umay ka ijabalay ni? Adda ka di okasyon na maangay? Nangato nga mintigradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, Nangato agpaiso tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paayan ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamag ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apaayan ti Gracia. Makalawas ako dito'y lugar yun. Agsubli ako ni Jen syudad. Agyaman nak iti umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka kadi apo masyari Jen syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak. Umay kalaangan ni Jen kaserak. Kadwaan ka amapan iti ospital no aganak ka. Ay na, imbag lakit din tadaka kanayon no kasapulak ti tulong. Saan ka di kasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat. Sikan ti kasayaatan agayam ko. Rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay je kaadalan ng agnagan iti Joan. Apay anapan ijay? Addan sa kano celebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti day je akaadalan na. May mayat day jayan ngam ti mamirmiraot asin ni kugan na. Wan matkit di Nakunam, nga day jay Amerika dagiti dadakkel. Addan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado day ta. Uray da tayo Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, no makapanjay kaadalan na, mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartag ka ka din, Rafi? Sikan samet tinabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa ilang ti ayos ti harak iti karabukob ko. Oray siya. Kabalak pa'y mat. Inton saan ko nakabalan? Itulod nakton iti seled ko, ha? Tab na may mayat. Ituloy talangin tayo ginom iti seled mo. Amangan no saan tanto na makapag na. Ama panidje no nabartagtan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lambiseta kan tugaw iti seled ko. Intagaro din. Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwata pa'y. No kabalampay ti uminom. Anay ko nagsitulo ka. Akin silid dito ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Lamo-lamo kami. Joan. Joan. Bumangon ka. Joan. Apay ka di. Makaturog-turog ang pailaan. Joan. Kita ang tilangata. Abay, di ka kadi makapungtot? Anya kumangay, ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinukuha na tinapasamak kada kami.
Inturog na malin. Plano na ka din ito na pasamak kada kami. Siyak lang tinawis na. Oh, talaga aplinano na dayto eh. Arakupan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan, anaturog ijay palay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi pa'y lako marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsungbatan. Amangan numadamati happy-happy. Iso adi na masango asungbatan ti awag ko. Itangaruden ati panangawag mo. Amangan no adda na panan na asabali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita. Siya kung tinang sungbat iti awag yu. Tanakaturog ni Rafi. Dita ka di tinagturugan na iha? Wan, tita. Dito'y kwarto ka naturog. Nabartak kami ngagpadpada. Kaya't mo asawan. Nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag. Katanya nga ron ti aramiden tayo ita iha. Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadal yo? Di, agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kamin. Di mo't kabulanam ita, anak. Wan tatang, aldaw laang ang tururaya. May mayak numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Uwan tanarigat ti agbiyahe iti adayaw. Nagpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarat ko amapan. Itulod na ka ni nanang mo. Ay, uray di talaangan pagurayan tilugan, tatang. Kaasimot ni nanang nung may pailang ijay syudad sa agawid manan. Ang mamangan no aganak ka ditadalan. Saan pa'y tatang? Tiimbag at ti doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudain tapno siguradaw. Narigatayin. Oh, ada ka mo din, Vanessa. Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam saan pa'y matket di ngagsaksakit. Imbag jay sakbayom ngagpaiso. Adayumat nga minti ospital ijay lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon nakad kadwa a babae. Kadalan na siguro da ijay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na. Adayo anapimpintas kang biti da ijay a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas. Apa yan? Agrupangat kamatan. Mapanta ka din ni Diyos ospital? Agsakit mo't nga agpaisong ti tiyan ko, Jenny. Sabalit, sakit na. Aguray nga rod tamang para at iti taksi. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa.
Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayem na. Iti sabali a bangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balayda. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Kabulanan ni Vanessa isu ang nagpasyudad daytoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny. Kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi ti babawi. Dito'y drama tayo ti masakbayan. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Papanta ka din ni hospital? Agsakit mo't nagpaisun ti tiyan ko. Sa balid, sakit na. Aguray nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak bang para iti taksi. Imbaglakit din tasan ka narigatan ang naganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimat amapan? Saan ka di aplano ta adwa ti mapan? Iso nga rod adam damaget no mapan ka. Tagid dan tang agaplay. Apaman ama kapigsaak. Irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto kat tay amok, anaungat ka no ti natumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lata ka di plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, noan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Ala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan timparamid tayo a clinic ken medical center mo. Mabalinan ngay loka tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna kini Joan, adito'y kuman nga trabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasano kat adday jay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y ngagsikog. Into ka din o saanan amabalin. Dahil tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mon samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya? Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mag. Ingka man sabtan. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't nga nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasimay, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana.
Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamat amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit tindi gasgasat da nga agina. Barag kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapol ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpacheck-upan. Kanadamat na pharmacy tayo. Dito idan agatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck up. Di ka agdanag, mama. Jack Bye-Bye Anti-Clinic tayo. Hello, anak. Imbag ta imawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela. Tapno saan ang mabannog? Leukemia ka no. Ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga, Rod. Masapol ka no amake mo. Sige, nanang. Ipaki mo yun. Ay, sige nga, Rod. Kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Wan na, Rod. Kasano nga tanaw anak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipaki mo. Nanginang amin dagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit ti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana. Awan serbi ti amana. Nasa umon. Talaga nga awan serbi na. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asidag pa nga iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barag nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kanoy jay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Ay, padasan ta. Bareng no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko tata ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang ina a medical center? Wan ka no. Barot maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang nga rudan. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basitan nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagang ti anak ko. Idaw-dawat na, gayam. Arisa, pampanunutat ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa di mo nga taitan ti ayam na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas mo. Ne, siya ka di lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Ngadan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi. Kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi.
itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Hangam kita, imadayon. Katawan samatan di panggap ng agsubli. Oh, wan nga ron. Anyamot tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi. Kaya't ko ang makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan to matmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din, ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di kat ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo. Isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok, kanda do mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to iti simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, Balasang ko. Uray iti simbaan apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay. Kat sidadaan da at tumulong. Una, uray makuna abasit lang ang atulong, ngamdakalan abanag dayta. Hawan, Balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok na nakora, agimbag ti apo ko yun. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kanditatang mo. Kanawan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo. Wan, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salunat yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wan, anak ko. Wan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apo. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Ket ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wan, nanang. Ala nga rod, anak, kastapay. Wan, nanang. Ket urayan yung ipawid ko akwarta. Wan, anak ko. Ala, agan andad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayak ti sumurot dito i Amerika? Sayang ba ti medical center nga imbangon ni Papa no panawag? Siga ko magagawid dito Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito Sikat ti rumbang asumurot dito Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito sige ka. No di mo kayat ti umay dito Di takalat tangarudan. Ta dito yakmat. Kasano nga ro ti arapaap ko maadaan tayo ti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga ro da nakiasawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga ro nga agawid tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat.
Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kaya ti agsikog. Dahit nga rod matipakas na awak, mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam, ti panangasawam kan ko, ana, kasta ka di iho. Uwan mo, ma. Iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mangaw-awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y di Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikob. Day tamo ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikob. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan ta. Bumakat kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Jay Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo may at man basiitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut may sublimanen di tawi. Ay, kasi Malta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Tatumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro. Ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro, ti ako ko may. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamat. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.